Iqumrhu elijongene nezakhiwo zikarhulumente eMpuma Koloni, i-ECDC, ukutsho, sele liqalisile ngenkqubo yokufumana usomashishini ozawuvula ihotele iMazeppa kuCentane, kweliphondo, emva kokuvalwa ngenxa yobubi bendlela esingise kule hotele. Ngabasebenzi abangamashumi 26 abaphelelwe ngumsebenzi emva kokuba le hotele ivalile ngoJanuwari walo nyaka. Iindaba. Unkosikazi nosicelo Khwangeni welali igcina kude kufuphi neMazeppa ngomnye wabasebenzi abangamashumi 26 abaphulukene nengqesho ngenxa yokuvalwa kwehotele iMazeppa. Ngumama wabantwana baselula ababexhomekeke kwintlawulo ebeyizuza ehotele. Ndiyahlupheka kakhulu ngoba ndinabantwana, abantwana bam bathathu, abantwana bam bebesapotwa yile Mazeppa. Ndinomntana ose-high school ekufuneka ndimsapotile andikwazi. Inxalenye yabakhenkethi ichanekile kukuvalwa kwale hotele. Yeah, I was very disappointed nduba bendisithi ndizakubuya phaa. I wish mhlawumbi bangazama enye indlela mhlawumbi baphinde bayirestorishe because ke intle indawo yakhona. Abakhenkethi abasabonakali nangethengele kolu lwandle luhle, kushiyeke nje iqaqobana labalobi, ukanti nabahlali abamsebenzi wabo ikuxelenga kwimizi engqonge le hotele bakhala ngelithi indlela ezimbi zibe ngumqobo ekubeni baxhamle kwizingqungqu abathi bazifumane kubakhenkethi. Sichaneke kakhulu kangoba besincedakala kwezibheki zabo, sibaphathisa ibhegi, sibanceda mani, sibaphathisa ezi zinto zabo, sikhweze nabilwandle. Ngoku abekho, umbele ebesivuncanca ufile. Omnye wabalawuli bale hotele, umnumzana James Campbell, uthi ayingabo bonke abakhenkethi abanenqwelo mafutha ezilungele ukuthubeleza kwezi ndlela zikwimeko emaxongo. You do need good quality cars to get here, and people can't necessarily afford the good quality cars. However, if the road was improved, I certainly see that the Mazeppa Bay Hotel would be restored to its former grandeur. Inkulu baphathiswa kutshanje ithembise ngokuba zizawuqwalaselwa nganye iimeko zendlela kweliphondo, kodwa abakwa-ECDC bona sele bekwiphulo lokufumana usomashishini ozawuthabatha intambo. On the 12th of February went out on a call for proposals and an invitation for new operators to come forward with their proposals to take over the Mazeppa Bay Hotel. Umbuzo ngokuba leliphi iqwili losomashishini azawuza nalo kwezi ndlela zimbi uqinisekisa ukuba ingeniso uyayenza yaye nabantu abaphulukani kwakhona nemisebenzi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki noyiya eMazeppa kuCentane.